Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir cihazla karşınızdayız. Uzun süredir takip ettiğim bir cihaz. Arçelik S9680 robot süpürge olarak geçiyor. Buna dair bir video görmedim. Bunu teşhirde biraz inceleme fırsatım oldu. Ne kadar detaylı incelemesem de. Cihazı aldık arkadaşlar. Kutu açılımını sizlerin önünde yapacağız. Neler çıkacak? Hep beraber bakalım. Bana yardım eder misin? Ağır bir cihaz arkadaşlar. Yurt dışından gelen birçok cihaz vardı. Bunu tercih etmemin sebebi hem garanti kapsamında Türkiye'de olması, hem de ileride bir sorun yaşarsam muhatabım burada diye bunu tercih ettim. Şöyle açsana bakın. Bir kitapçık, 2 pil. Aparatların daha sonra tanıtımını yapacağım. Olduğu gibi bütün her şeyi çıkaralım. Onları açmana gerek yok. Evet, cihazımız bu arkadaşlar. Kutunun içerisinde başka bir şey kaldı mı? Çekim gücünü ben de bilmiyorum. Şurada kalsın kutusu. Bundan sonraki videoda uygulamalı olarak nasıl çektiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Cihaz bu arkadaşlar. Böyle bir tane şarj adaptörü var. Şarj standı var. Kendi kendine gidiyor bu şarjına. Daha sonra dediğim gibi uygulayacağız. Evet, şurada akıllı sanal duvar dediğimiz bir cihaz var arkadaşlar. Pille çalışıyor. Ve burada bir tane manyetik şerit var. Bu manyetik şerit mesela banyo gibi ıslak zeminlere ya da kablonun olduğu kısımlara gitmesini istemiyorsanız bu manyetik şeriti açıp oraya çektiğimiz zaman cihaz oraya geçmiyor arkadaşlar. Ve kutunun içerisinden şu şekilde 2 adet fırçası çıktı. Biraz cihazdan bahsedeceğim. Bataryası bu arkadaşlar. Ve sanal duvarın 2 adet pili içerisinde geliyor. Kumandasından bahsedeyim biraz. Güç tuşu, aç kapa. Bu alan aktif olduğu zaman bulunduğu alanda 1 metre bu alanda temizlik yapıyor arkadaşlar. Sürekli orada çalışıyor. Kenar biliyorsunuz, kenar modu işte evdeki bütün kenarları temizlemeye çalışıyor. Koltuk ya da süpürgeliklere daha yakın gidiyor. Ve oto modu, bu oto modu açık olduğu zaman cihaz ortada sürekli kendine rota belirleyip oraları temizliyor. Zaman ayarlı arkadaşlar ve ileri geri alma vesaire. Dediğim gibi inceledikten sonra daha detaylı bir şekilde bilgi vereceğim size. Cihaz yaklaşık böyle 1,5-2 kilo ağırlığında. Şurası nasıl açılıyor? Bastırınca açılıyormuş. Evet. Bu pisliği bu haznede tutuyor arkadaşlar. Temizlemesi kolay gibi görünüyor. Nasıl takılıyor bakalım. Kolaymış. Bu arada dokunmatik tuşlar. Olur da darbeye maruz kalırsa, kendini sağa sola çarparsa, şöyle darbe emici özellikle. Arkasını açalım.
2 adet tekerleği var arkadaşlar. Bu sert zeminden halıya geçiş sırasında takılmasını engelliyor arkadaşlar. Şurada döner başlıklı bir tekerleği var. Ve burada temizleme fırçası var aynı zamanda. Şunlar şuraya yerleştirildikten sonra dönerek bütün gördüğü pisliği şu tarafa itiyor ve buradan da içerisine geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde temizleniyor. Fırçayı temizleyebiliyorsunuz bu şekilde. Performansı hakkında kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü bizim de bilgimiz yok. Aldığımız yerde inceleyemedik. Sadece nasıl olduğunu görebildik. Şöyle gösteriyorum. Bir tane açma kapama düğmesi var burada. Boyut olarak da küçük değil arkadaşlar. Bu herhalde sensörü yanılmıyorsam. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi uygulamalı olarak bir sonraki videoda açıklama yapacağım size. Beğenin arkadaşlar videomuzu. Bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.